Һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр, эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркем исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова Һәм Айтуған Йәнбирин сәләмләй. Шулай итеп, бүгенге сығарылышта. Старт телдәр эшләгән вакытта, мына ошондай бизмәндәр куллангандар алтын нәмәшләү өчен, үлсәү өчен. Мына бу безнең музейга олылардан бирелгән экспонат. Безнең бу башкорттың нәй булган, ями булган костюмын һәрбер башкорт кызында буларга тиеш булган мына шундай яга, кишаулык, дигәр ягаларны эштәгәндер үз кулдары белән. Ҡумыҙ борондан башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының иң төп уйын ҡоралдарының береһе булған. 20-нче быуатта башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары ҡумыҙҙы сәсмәүҙәренә бетеү менән йәнә шөрөп йөрөгән. Халыҡта иң моңло ҡылы ҡумыҙҙа тип юҡҡа ғына әйтелмәй. Айырыуса еҙ ҡумыҙҙар моңло һәм йән арбарлыҡ моң сығарған. Ҡумыҙ уйын ҡоралы булараҡ Башҡортостанда киң таралған. Республикала ҡумыҙсылар конкурслар ойошторола. Сибай ҡалаһынан Яугүл халыҡ фольклор ансамбле ҡумыҙсылар араһында яҡшы таныш. 2007 елда республика ҡумыҙсылар конкурсында уңышлы сығыш яһап ҡайтҡандан һуң Сибай ҡумыҙсылары ҡанатланып ансамбль ойоштора. Уға ошо ерҙең топонимия атамаһы менән Яугүл тиеп исем ҡушалар. Ауыҙ тел ижады өлгөләрен юғары кимәлдә башҡарғаны өсөн шул уҡ йылда фольклор ҡумыҙсылар ансамбленә халыҡ дәрәжәһе бирелә. Бөгөн ул төрлө йәштәге 50 уйынсыны берләштергән абруйлы коллектив. Теләһә ниндәй әҫәрҙе зауыҡлы итеп уйнар өсөн ансамбль ағзалары аҙнаһына бер нисә тапҡыр репетицияларға йыйыла. Ансамбль етәксеһе Дилара Рафиҡова олатаһынан мираҫҡа ҡалған еҙ ҡумыҙҙа төрлөсә уйнау серҙәрен өйрәтә. Өләсәйемдең һәр ваҡыттағы сәсмәүендә ҡумыҙ йөрөй торғайны. Ошолай эше бөттөһөнә шул сәсмәүенән ала ла беҙҙе ҡумыҙ уйнап беҙҙе бейетә торғайны. Шул тиклем моңло итеп уйнай торғайны. Ана шунан беҙҙә шул ҡумыҙға ҡарата мөхәббәт уянды. Шул ваҡытта беҙгә өйрәтте ошо ҡумыҙҙа уйнарға инде. Мына шул бала саҡтан алып мин ошо ҡумыҙҙа уйнайым. Ҡумыҙ уйнаған һайын кешенең мына эске донъяһы яҡтыра. Ҡумыҙ уйнау кешегә тик ҡот ҡына килтерә. Дилара Рафиҡованың ҡумыҙсылар коллекцияһы бик бай. Алтай ҡумыҙы, Вьетнам, Тыва халыҡтарының ҡумыҙҙары, украиндарҙың варган тип аталған уйын ҡоралы башҡорт ҡумыҙының ише һанала. Беҙҙең башҡорт ҡумыҙы шул тиклем моңло. Беҙҙең башҡорт ҡумыҙының бына Тываға республиканы барған саҡта ла ошай түңәрәк өҫтәл артында һөйләшеү булды. Үҙәренең министр культураларға килгәйне, шунда әйтәләр, беҙгә ди Башҡортостандан килгән ҡумыҙ һымаҡ шундай көслө, тауышы матур ҡумыҙ кәрәк ине тиҙәр. Бына уларҙың ҡумыҙҙары шул тиклем яңғырап, матур ишетелә тинеләр. Беҙ ошо ҡумыҙ менән уйнағайныҡ. Һәм беҙҙең ҡумыҙ менән йырлап та уйнап була. Бына мин һеҙгә әҙерәк кенә йырлап уйнап ишеттерәйем. Ысынлап та мына ҡумыҙ уйнаны һинәң бит, анда ниндәйҙер илаһи көс бар. Мына шул көс кешене йәшәртә.
Хатта мына коштар да кумыл уйнаныйнан табигатка сыгып бит. Коштар суртылдашып хайрай башлайлар. Мына улар да янланып китәләр. Кумыл уйнаныйнан ул әллә кайдан үзеннән үзе моң килә бит. Уйнагандан уйнагы килә. Күңелгә рәхәтлек бирә. Мына шундай безнең башкорт кумылы. Яугил ансамбль оештырылгандан алып, унда берничә йөз кумыс әзерләгәннәр. Уларның исәбе һаны юк. Касандыр ансамбльдә уйнап йөрүчеләр хәзер үзләре яшьләрне, балаларны кумыс серләренә өйрәтә. Ансамбльгә килгәнгә тиклем кумылда уйный беләйнегезме? Мин менә белмәйнем. Күргәнем бар ине, иптәш кызым уйнаган, ишеткәнем бар ине, но үзем бер дә генә уйнап караганым булмады. Гомерендә кулына бер тапкырда кумыт тотмагандардан уска хималы бәләкәй генә уен коралында 1-2 ел эчендә оста кумытсылар әзерләйдер Яугил фольклор ансамблендә. Халык иҗады өлгеләрен өйрәнә, ерле мираска игътибар бүлә улар. 20нче буат урталарында халык арасында онытыла барган уен коралы яңадан тергеделә. Башкорт кумыды халык ара кимәлгә күтәрелә. Шаршау. Халкыбызның көнкүреш әйберләренең бере шаршау. Милли бидәк сәнгатенең кабатланмас бер өлгеһе ул. Был асыл тукыма үзенең борынгылыгы, матурлыгы менән хайран итә. Шаршау ул нимәнелер ышыклап, һуҙып элә торган корма. Башкортларның улы шаршауынан башка бишек шаршауы, өрлек шаршауы ла булган. Шаршау мотлак һугылган тукыманан эшләнгән. Ерлеге күбеһенсә кызыл яки куе һары төстә булган. Шаршауның тотыш биҙәкләп һуғылғаны һәм төрлө ептән сигеп нағышлап эшләнгәне бар. Ул борын зур түңәрәк тирмәне 2 өлешкә, хужалык һәм ҡунаҡ, ҡатын-ҡыҙ һәм ир-аттар яки балалар яғына бүлеп торған. Эй Уралтау, Уралтау, кейеге күп Уралтау, алтыны күп Уралтау тип әйтелә башҡорт халыҡ эпосында. Урал тауҙарының иң көньяҡ армыттарынан иҫәпләнгән ирәндек буйҙары ла борондан алтын көмөшкә бай төбәк. 19-нчы буат аҙағында уҡ бында шәхси хужалар алтын сығара башлай. Әммә башҡорттарҙың уға тиклем үк алтын көмөш йыуыуы, ҡиммәтле таштар эшкәртеү тәжрибәһе булған. Шәрыҡ илдәренән Европаға сыҡҡан ебәк юлы ла ирәндек тауҙары аша уҙған. Сауҙагәрҙәр ирәндек буйындағы Мостай ауылында туҡтап, Түбә баҙарына килер булған. Киләһе яҙыма ебәк юлында ятҡаны Күсей ауылынан әҙерләнде. Баймаҡ районының был ауылының тәү исеме Бикҡужа булған. Солтан йылғаһы буйындағы бер нисә генә йортлы утарға икенсе отҡолдан Күсей исемле кеше 1750 йылдарҙа күсеп төпләнә. 1795 йылғы батша заманындағы халыҡ иҫәбен алыуҙа ул Күсей тиеп күрһәтелә. 1837 йылда ауыл янында алтын сығарыла башлай һәм ул эш бер буат ярым дауам итә. Күсей ерендә алтын ҡаҙыу элек-электән барған. Беҙҙә алтын приискалы хужалары булып иң беренсе Жемчужников тигән кеше торған. Ул банкротҡа эләккәс, урынына Навалихин килгән. Навалихиндың ҡәбер ташы беҙҙең музейҙа һаҡлана. Был металл киҫәгендә Бөрйән кантоны управляющие генерал-лейтенант Навалихин 1886 йылдың 8 июнендә ерләнгән тигән яҙыуы ҡалған. Алтын ҡаҙыу эше Рәмиевтарға тапшырылған. Күсер булып биргән, унан Рәмиев бөтөн ерҙәргә хужа булып алған. Октябрь революцияһына тиклем Күсей алтын приискаларына Рәмиевтар хужа була. 1914 йылдан 1917 йылға тиклем бынан 2000-дән ашу килограмм алтын сителгә оҙатыла. Ә ерле халыҡ фәҡирлектә ғүмер итә. Кешеләр приискаларда эшләгән өсөн рәхмәт йөҙөнән Рәмиевтар Күсейҙә мәсет төҙөтә.
Был гыйбадәтхана совет заманында байтак елдары бикле торгандан һоң 1990 елда яңынан эшләй башлай. Старательдер эшләгән вакытта менә ошондай бизмәндәр булганнар алтын нәмәшләү өчен, үлчәү өчен. Менә бу безнең музейга олылардан бирелгән экспонат бүгенге көндә һаклана һәм бүгенге көндә тагыла бер кызыклы экспонат инде бу старательдердән шахтага тотып төшкән фонарьлары. Узган буаттың 30 елдарында Күсей приискаһында алтын еу яңынан тергеделә. Бөек Ватан һугышы елдарында ла туктамай ул. 20 буаттың 2095 елдарына тиклем был эш хүлпән булһа ла дәвам ителә. 1992 елда мәктәп хезмәткәре Утагылов Радик иш булды ул. Алтын тапты инде doğru алтын табып алды. 5 килограммга еткән алтын тапты. Һәм менә без уның музейга макетін эшләп алып куйган бит инде. Укучылар күрһендәр дип бүгенге көндә ул алтын файда килтермәне инде булай тапшырдылар алтынды. Еренең байлыгы авылына хезмәт көсе үзенә булмай Күсей халкының. 19 буатта бушка эшләүдәр, 20 буатта шәхси хуҗалык алып баруга сикләүдәр беткәс кенә ерле халык борынгы кәсебе, малсылык менән шөгыльләнә башлай. Бездә иң күбе, иң әҙе һыйыр көткәндәр 4 һыйыр көтәләр. Иң күбе инде 15 һыйыр көтәләр. Элек безнең фермала нидә бүлексә булганда бит нирән совхоз заманында бездә бөтә 5-6 гына трактор була торган. Бөтә бүлексәгә. Бүгенге көндә безнең ошо Күсей авылында, бездә Күсей авылында бөтә 150 шәхси өй булһа, шул 150 өйгә бөтәһе 60-ка якын трактор исәпләнә. Бездә ер иркен. Хәзерге заманда авыл халкының күбеһе калаларга, зуррак касабаларга барып акса эшләү яклы. Хатта катын-кызларның да вакытлы сосед ердәрдә эшләү осрактары күп. Күсейдә лә эшһезлек мәсьәләһе торһа ла, халыктың көнитмеше сагыштырмаса яхшы. Проблемалар да юк түгел. Бездә Хәлил менән Күсей араһында юл булһа, әгәр асфальт юл булһа, әйтер инем, безнең халык ошо Магнитогорск калаһына һөтен, агын инде үзенең һөтен майын корытын алып барып Магнитогорск калаһына һатыр ине. Шулай ук безнең нигә Сибай якын яткан Сибай калаһына 40 километр безнең Сибай калаһы, шул Сибай калаһына күпләп һөттәрен шунда апарып һаталар бит инде. Унда ла безнең юл бүгенге көндә насар. Бында эш урындары шул мәктәптә, балалар баксаһында, авыл хакимиятендә шунда эшләр бар, халык шулай ук вакыты сулы менән Магнитогорск калаһында ла эшләйләр, Север яктарында ла эшләйләр. Күпселеге инде ошо шәхси хуҗалык менән булыша. Күсейдә халыктың иң күпләп яшәгән осыры узган буаттың 20 елдарына туры килә. Ул сакта 138 йортта барлыгы 650 кеше гомер иткән. 2009-10 елдарда 100дән артык кеше авылды ташлап киткән. Эшһезлек аркаһында гаиләләре менән күсенә усрактары бар. Бүген 150 йортлык Күсейдә 450 кеше теркәлгән. Советтар Союзы герое Тафтизан Миңлегылов, башкорт әлифбаһының авторы Галим Абдрахман Галләмов, башка талантлы шәхестәре менән горурланып, киләсәккә өмет менән яшәй Күсей халкы.